Selamat datang di channel Mainan Zeka. Sebelum nonton jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan komentarnya ya guys. Balonku ada 5. Oh iya, ya lupa tongkatnya guys. Sekarang kita ambil tongkat ajaibnya guys. Merah muda dan biru meletus. Ini dia tongkat ajaibnya guys. Hatiku sangat kacau. Oke guys, Balonku yuk kita mulai pecahin balonnya guys. Iya ya, yang ini yang pertama dipecahin. Oke guys, kita mulai pecahin balon pertamanya guys. balonku Oh yang itu, ya boboiboy boy. Oke deh, Three, two, one. hijau kuning kelabu. Merah muda dan biru meletus balon hijau dar. Hatiku sangat kacau. Balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning Ada isinya guys, yuk kita cari. merah muda Oh, ternyata anak bebek guys. meletus balon hijau. 5 bebek kecil berenang lewati bukit yang jauh. Ibunya berkata kuek kuek kuek, hanya 4 ekor yang pulang. Three, two, one. Ada 5. Rupa hijau kuning kelabu, merah muda dan biru meletus balon hijau dar. Hatiku sangat kacau. Aku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Wah, Kuning isinya telur guys. merah muda. telurnya bulat-bulat, dalamnya warna kuning. Diterang jadi ayam. Kuning Tunggu sebentar ya, yang ini dulu. dan biru. Three, two, one. Hatiku sangat balonku tinggal 4. Ku pegang erat-erat. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Asyik, yang ini isinya coklat egg, Kinder Joy Avenger. Umur kita kan doakan Sekarang yang ini lagi ya. Three, two, one. sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia.
Ada juga coklat egg. kuenya, Kinder Joy Barbie guys. kuenya. Nah, ini balon yang terakhir guys. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hore, dapat bubble gum Angry Bird. Happy birthday. What's that Angry Birds? Now available as chew. Selesai sudah acara kita hari ini ya guys. Sampai jumpa di video selanjutnya.